Nelitum chingrumpet pen Forum for Hills Autonomous State Movement pen pini kephapon rally non itum chengponpo malomso aphi lote, lasi vangbomlang ladak East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat atum ta labangso akachingrum along, labangso forum along pidak rally do pusi non vangbomlang. Lason malomso aphi lote itum dak chengponpo. Lasi nelitum choningrilo, lapen pini jasemet labangso a rally nelitum kepadopon abang ke lahelo, puthot labangso ningkan 40 kachesong Autonomous State mate Hemprek mate Article 244A implement nangji pu kehang kachesong nelitum ningkan 40 soselo. Bonsitame non kesangkok asonsi itum theklong. Lasi puthot labangso nelitum amahang kapathek thumi pen, kachesong thumi pen, kachedan thumi pen, central government aphan, state government aphan kachedan thuji pusi pini kechengsi nelitum ladak Autonomous Council hini do, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council do, la hini atum aphan itum memorandum pini piji. Laso memorandum ke lapu-anlo, Autonomous Council hini sitame alangtum ladak session along chepapass ponsi alanglitum sitame nelitum forum pen kehangpon, la jitu Autonomous State mate Article 244A implement nangji pu alam ke ahok, lapen laso abang sitame council hini sitame nangcherapdun nangji pusi alangtum aphan itum lo piji, lapen alangtum ningthelo labangso nelitum akemang along, nelitum akehang along sitame alangtum nangchedandunji pusi nelitum pini labangso a-rally padoponlo, lapen lake kechengsi akachesonglo nelitum ladak Autonomous State aphan ke. Athe pima kedamtang ningkan 40 nelitum hanglo, nelitum democratically pen hanglo, lapen non violence mate hile ke-ot asong mate hanglo. Sitame pini arni sitame nelitum ase, nelitum alam, nelitum aki, nelitum akemang a-demand a-struggle central government, state government sitame arjuje nangthakthe, a-respond kave pusi pini puthot nelitum amahang kapathekmi ason, kachesongponmi ason, non abang ke nelitum dak forum along kedo-an atum ke nelitum labangso state kelongji aphan, autonomous kelongji aphan nelitum dode sangse pen nelitum hangji, lapen dorkar lo dak kenang do pote nelitum ne-ok nevi nepran ta chipiji, bonsitame Autonomous State Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan pivek nangji pu akachesong pini ongmuchot pen akachesong kechenglo pusi pini dak social media along sitame lapen rat along sitame nelitum thanpon pachinilo lapen choningrilo. Dak Karbi Anglong do-an political party punon, social organization punon, NGOs punon, lapen individual punon, kethe kere atum punon, do-an atum sitame labangso non itum puthot kehang thumi, labangso Hemprek amahang kapathek thumi, labangso along nangchedondunji aphansi nelitum ahin pen Forum for Autonomous Hill State Movement ahin pen itum puthot kachoningri pon padoponlo.